さあ、第二次世界大戦の戦場へ行って参りたいと思いますつってね。昨日は第一次世界大戦、今日は第二次世界大戦。よいしょ。でね、これ使いますわ。リーエンフィールドナンバー4マーク2マーク1マーク1で、アウトポストのモードでマーキュリーですね。マップがね、なんだこれは。どうなってんのこれ。人がいないの？あ、いるの？ここを取られちゃダメだよね。じゃあ B から行きますか。いないんじゃない？あ、なにこれ、3倍スコープだ。なんだと？そいつはまずいぞ。 B 取ったね。取り返した。見えないぞ3倍は。お手伝いしましょうかね。アップグレードして新兵を獲得して、はい。で、あっちの方に敵がいるんで行っていいですか。行っていいですか。鉄が悪い。いますね、そこね。あ、降りたね。は？うわ、いた。手前か。6倍スコープにしよう。無理だわ3倍は。あ、そういうことね。シンダーをセットで装備したからスコープまでシンダーになったね。了解。こっちから行けないのかな。こうふって登っていけない。なんとかしていけないのかなこれ。いけないか。Achtung jetzt! Das ist gefährlich! B に敵がいる。このタイプのスコープね、レティクルが十字じゃなくて T みたいな。Nehmt euch davor in Acht! あ、もうちょい左だった。あ、やべ。くっさこの野郎。やっちまった。でも A はなんか死守してるみたいなんですけど、 B と E がね取られまくってんのよ。いる？十字に慣れてるとこれ慣れないな。なかなか慣れない。当たんねえな。いやー、ちょっと待って。Aufpassen, Soldaten! Seht ihr?
あれや、あー逃しちゃった。くそ、もう、うわ絶対当たんねえ今回。Zerstört das Ziel dort, Soldaten. ちょっと弾がない。今当たってないか。よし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 。レティクルが慣れねえなこれな。 Seht ihr das? Verdammt gefährlich! ここいた。打ち切っちゃった。はあ。ちょっとなんで当たるんだよ。どっから撃って当てられたのに。こっから狙うか。血がついてる。 Aufpassen! Da ist Gefahr!あ、痛いわ。こっちだね、ここ。あ、そこにいる。スローイングナイフを使ってる人がいるね。そこの下に。30発しかないのか。そこ引っかかった。その辺の地雷。敵のロケットに2人やられていく。やられていくね。ここにもいなかった。Vorsicht! Da ist Gefahr! いるよね。いた。あ、なんか撃たれてる。どれだよ。この辺か。違うの、もっと左か。は？ここら辺か。この辺。こいつか。そっから湧くね。こっから。いないな。Gefahr! Da drüben! 右にいないのかなこれ。どこの裏とかいないか。左向こうの方ちょっと心配だけど行くか。しょうがない。
こ見てここあいるじゃん。なんですげえ手榴弾を起爆させられてしまった。取り出した手榴弾投げようとしたやつが敵に撃たれて初めてだな。まず無理だよな、狙ってできるもんじゃないな。Seht ihr das? Verdammt gefährlich! Ja, いい方面。Das ist eine Anforderung für Artilleriebeschuss. Verstanden! Euer Luftlager folgt dem Flugzeug. いないかな、その辺。いた。いけるいける。またやられた。Komm zurück, Soldat. まだいるわ敵。きついな。まだいるわ、大量にいるわ。負けちった。大負けです。はいはい。結構ひどい。でも4の3だね。なんだこれ、近日登場。どういうこと？チャプターの開始、逆境を超えて。Now! Capture the objective! 分隊向こう行っちゃって A か。 Capture the bloody objective! アントン。Yeah, defend the bloody objective! はい。ちょっと待ってね。これはお決まりですね。そしてここから進もう。 C に行こう。 C に Danger, right there! できるじゃん。ナイス。あれこの人何回か見たことあるな。
え、そこいるの？あ、いる。ああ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 あくそこの野郎、なんてやつだ。押してくれー。ああ、ナイスナイス。おお Obliged to you. おっぶねえ。 Fucking a bomb. いるんじゃない？ああ、敵いる。めちゃめちゃ。うえ Help me, someone. You gotta help me. 速攻で取られた。取り返さないと。もう誰か地雷踏んだね。 Defend the objective 守っ now. た。守ってない。守ってない。壊された。ここから偵察しようか。上に登ってるやつはいないか。いそう。そこの間。そこにいた。ナイス。もう一人はその車両の裏だ。これ縦にしてる多分。左の建物に移ったからやり合ってんね。やり合ってる隙にこっちから行くか。あ、まだいるね。うれまだうじゃうじゃいるじゃねえか。あれ間違えちった。間違えちった。やられて分隊員がやられたー。 I'll see to you. よし。まだいるんだよな。違う向こう側に。 Soldiers, get destroying the objective. もういないか。上も起爆してあるね。いる？見える？そこの岩が隠れるとこなんで。Destroy the bloody objective. なんだこれ。あ、壊したのか。ややこしい。クレアいないな。こっち右側から来てんのかな。ここ怖えからな。ここ来てないか。Come on, defend the objective. B 守ろう Watch ぜ。 out, over there. B じゃない C。いるかな。いたかな。ここいける。よし。オッケー。お、なんか早くスポット。いるね、やっぱ。いたいたいた。
うわくっそー、2人いたんだ。やっぱり右と左から来てた。 I'm wounded. 起こして。 Medic. ナイスナイスメリッ Cheers, pal. フレア残ってないのか。ここ来てるやつどこ。あ、見えねえ。いやー逃した。 Our soldiers have built an objective at Baker. よっしゃ、あっぶねえ。やれた。よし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 、頑張れ頑張れ。いけるいける。 You here? Defend the objective. Attention, objective Baker has been upgraded. 女性スナイパーここ来ないかな。いそうな気もするけどな。 Our objective at Baker is upgraded. Eyes up. Good Over job. there. 来ないっすかここ。いてもおかしくないんだけどな。 Let's capture the objective. よし、俺見てるわ。 Attention, we've constructed an objective at Dock. 静か。 Soldiers, they have armed objective Able. Soldiers, defend the objective. まだいるのか。 Upgraded the Defend the bloody いそうだ objective. な。こっちから来るのか。こっから。とかはいない。あ、一人いる。あ、早かった。 We have destroyed objective Able. 一人いた。おお、なんとかなってんぞこれ。Attention, objective Able has been armed. 来てるよね。確実に来てるよ。ここから。 The battle's half won. So what's Keep it? going. は一人上だね。 Our forces have upgraded our objective at 残し Dock. た。そこいっぱいいるんだ。 Good show. Objective Able destroyed. つけに行けるかな。 An objective has been erected at Able. Good work. I'm fucking dying here. Medic. The objective at Able has 蘇生来ないな。よいしょ。 Alert, they have armed objective Dock. Watch out. Danger there. なるほどな。境界取ってんだ味方が。Objective Dock has been destroyed by the enemy. ポイントがどんどん溜まるね。
養成ポイント。スナイパー5キル0ですね、人がいる。最強だ。Attention, the enemy has armed objective Charlie. We have established an objective at Baker. Be aware that they have destroyed objective Charlie. We have upgraded the objective at Baker. Well done. 一人ね、一人ね。これか。もう一人いた。Our soldiers have upgraded objective Baker. 回ってきてるやつがいるな、やっぱ。いるな。軍隊員奇襲撃ってるよ。 The enemy has armed objective Able. どこ行った？キラーシステム。The enemy has destroyed objective Able. そんなにいないのか。いないようだ。地雷仕掛けに行くか。この辺。 Danger, right there. 軍隊員はどこにいるんだ。D 方面に行ってるのか。 Soldiers, destroy the objective. Grenade for them. あ、降りちゃった。降りちゃった。 Urgent request for an airstrike. JB2, this position. I'm sending it in right now. 戦士やったー2人やった Don't let up. 2人やったぜ。 Troops have established an objective at dawn. Right, defend the objective. うわ戦車いる。やばいやばい。あー見つかった。 Upgraded at dawn. Nicely done. 見っかっちった。 Our objective at dawn has 今 been 日はチーターさんいないみたいですね。平和です。かなり平和です。 Good work. You've destroyed objective チ Charlie. ーターがいないだけで。 Objective Baker has been destroyed. Attention, we've built an objective at Charlie. お敵が Our objective at Charlie has been upgraded. あれ Good work. Objective Angle has been Watch out, destroyed. over there. いなくなった。見えね Our soldiers have upgraded the objective at Charlie. We have built an objective at Able. え。いないっすね。
こから見えないな。 Objective dog has been armed. これ負けないでしょまさか。 The enemy has destroyed こっ objective から逆 dog. 転されるっていうの Soldiers は have upgraded the objective at Able. まさかね。Objective is upgraded at Able. Nicely done. Objective constructed at Baker. Well done. そこはいない。手伝ってあげよう。あまだか。 Attention. Oh, Objective mother- Baker has been upgraded. 3段階じゃない？ Our objective at Baker is upgraded. Good job. ここにいるのか。 Watch over 了 there. 解。了解了解。まだいるな。まだうろちょろしてそうだな。 Constructed at Charlie. Nice work. 敵の戦車。 Bloody tank coming. Well done. We've upgraded objective Charlie. は？これ B に。あ、やべやべやべ。見つかった。 Be aware that objective dog has been armed. Good work. Objective Really, I- upgraded at Charlie. よしかった。なかなかいい感じじゃないですか。上から2番目だし、スコア。結構死んでるけどな。結構でもないか。3か。最後の電波 Good 塔 work. Objective dog has been destroyed. 設営したのが効いてるね。ナパーム。おお。また数軸側か。数軸側はそっか、こっち側か。 Field objective. Erobert das Zielort! Macht schon! Good job. An objective is now established as Emil.
The objective has been upgraded as Emir. よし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 。 Our soldiers have upgraded the objective Seht as ihr? Emir. Ihr müsst vorsichtig お sein. An objective has been established as Tata. あれ当たんね。これ有刺鉄線通過す We have upgraded the objective as Tata. Well done. 通過するかな。 Our forces upgraded objective Tata. Good work. あっちにあんのか弾薬。え、なんでここ撃たれた今。おおおおこの辺だな。そいつだな。あれ当たんねえななかなか当たってた今。守備か。この辺に走ってるやつをやっていきたい。いない。いた。ナイス。うわここ危ねえおお危なかった今。なんだよ今の。ドカンと同時にスナイパーの弾が来たぞ。 Attention, an objective is now set up at Emir. Well done. この辺撃ってりゃもういないか。 Objective is constructed at Emir. Good work. さてさてまあ A 方面になっちゃうよなターゲットが。 Our troops have upgraded the objective at Emir. いない雨降ってるし C 方面にしよっか。上からあそこにいた。 Our objective at Emir has been upgraded. うう当たんねえか。 Attention, objective Caesar has been armed. お偉いぞ分隊員。偉いちゃんと仕事をしている。 Achtung jetzt! Das ist gefährlich! Dora has been 俺ここにいるけど。これだな。ああ見失った。 Objective Dora has been destroyed. Seht euch das an! Gefährlich, oder? Unser größter Erfolg. 防御を固めてくれてる人がいる。 Objective assembled at Dora. Good job. Our forces have upgraded the objective at こいつやり Dora. たいな。いけないこれ。ああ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 あ Objective assembled at Caesar. Well done. 左から狙ってみよう。力。よし。ここから狙おう。 Aufpassen, Soldaten! Seht ihr? うわここすっげえ撃たれてんじゃん。こいつか。あそこにもいる。うわ
2発。あれはセミオートだな、ライフル。 Enemy has armed objective Caesar. そこに撃ってやるよ。 Luftunterstützung benötigt. Artilleriebeschuss ダ auf メー diese ジ与えられる Position. でしょう。 Objective Caesar. お、ビーコン破壊。え、来てる。 We have armed objective Anton. Stay alert. え、マジでビーコン2つ目破壊。いやー、ちょっと起こしてよ。 The objective has Dora. 起こして起こして、ちょっと起こして。お、ナイスナイスナイス。 Ich bin 撃たないで撃 erledigt. たないで。 Helft mir! Danke sehr. サンキュー。ナイス分担。すごい位置だな。 Very good. Objective Anton destroyed. ナイス分担員だな。ちゃんと仕事してくれるんだな。いい守るか。 They have armed objective いいで。 Dora. あ、 Seht ihr das? Verdammt gefährlich! 敵来てる。あ、 Werfe Granate! Versorgt deine Wunden. 間に合わない。 Attention, objective Caesar is now armed. はい、いっぱい来てますよ。ど Objective Dora. こから来る。ほら。くっそー。誰かやっつけてくれ。よし。 Failed an objective at data. いいぞ。 Helft mir! Be alert. They have Verdammt armed nochmal! objective Anton. They have armed objective Alien. いいよ、守ろう。船に乗ってますけども、この人。 An objective has been constructed at data. いいよ、守るんだ。 We have established an objective at data. Kommt schon! Verteidigt das Ziel dort! An objective has been established at data. ここから狙うか。 They have destroyed objective Alien. Objective upgraded at data. あれ当たんねえ、今。なんで Well 130。 done. We have upgraded This one. objective Caesar. Our objective at data is upgraded. Good job. 130だったらそんなもんじゃない。ちょっと下だったのか。これで全員。 Verdammt! Ein Panzer! Our objective at Caesar has been upgraded. 今の敵で。左から来てない。ってことはこう上がってくるんだ。 Erobert das Ziel dort! いないな。あれ、こんなにいないの。一人しかいなかった。味方もいないんだけどね。一人しか、ここの人しかいない。 The enemy has armed objective Caesar. 壊れた。行くか。 Objective established at data. Good job. Objective Dora has been armed. で E まで行ったら D に支援砲撃をしてみよう。 Good work. Verteidigt das verdammte Ziel dort! We have constructed an objective at data. The objective at Emil is upgraded. Well done. Bewegung! Erobert das Ziel At dort! data. Well いや done. C だ。C。 Wir brauchen Artilleriebeschuss an dieser Position! 敵一人来てる。In Ordnung! Er kommt
いる、まだいる。敵が構築すんのいいけど邪魔くせえな。ナイス。Verteidigt das Ziel dort! Our soldiers have built an objective at Data. An objective has been constructed at Data. なんだあいつ、 Seht ihr? Ihr müsst vorsichtig sein! フリーズしてる。 Objective established at Data. Good job. Das da! Dort müsst ihr vorsichtig sein! あいつなんだ。 Objective constructed at Data. Well done. フリーズしてんの。 Soldiers, our forces upgraded objective Dora. Almost won this. Don't let up now. We have established an objective at Data. ああ。 The objective at Data is now upgraded. 方面。 Ja, das ist あいつ gefährlich! フリーズしてんのか。この人2回目。ここにいた人たちはいない、いなくなってる。ここか。アシスト。ナイス。 Good job. Sa, sa, Our sa. forces have upgraded objective Data. さあさあ、やっちまうかこの野郎つって。 Das ist eine Anforderung für Artilleriebeschuss! Been upgraded. Truppenführer ist unterwegs! 一人ぐらい倒したい攻撃で。お出しよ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 しいいぞいいぞ Objective at Data is upgraded. Good job. いいぞいいぞ。あ、2人やれたらいいでしょ、あの状況で。あいつ気になるなまだ消えてない。あいつか。あいつだよね、バグってんの。うわ、大将じゃないですかこれ。うわ、やったやった、サクサクっといったね。いいね。あら、トップ分隊にはなれませんでした。残念。アスタリーの方は、1ラウンド中に敵を20キル。いやー、きついな。今るで9キルか。9の1か。結構きついっすね。でも偵察兵スコアがベストなんでね、キル率9でまあまあいいんじゃないですか。キル稼げないなやっぱ。
エキスパート2の方が伏せた状態で切る。これ難しいな。完全にお芋さんにならないと。ねよし、じゃあ D エンフィールドでいきますかね。連合軍なんで。取った Set か up な。 objectives to increase our available troops. A からいきますか。 Capture the objective now! いやみんな B から行くのかよ。 Capture the ことごと objective く逆言っ shortly! てんなもう。3回連続ぐらいで A から行かないのみんな。走れみんな。そうだ、走るんだ。止まるだ、走れ。頑張れ。えっ Danger! うわっガン見してしまった今。はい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 、ありがとうございます、ね、 Good あり shot! がとうございます。見捨てないぞ、見捨てない、俺は見捨てないぞ。くそこの野郎、仲間をやりやがって。 We've constructed an objective at Baker. Objective is upgraded and able. Nicely done. 力来るってことだな。いるな。 Our forces have upgraded objective able. そこいるのか。 Objective 見えない upgraded at Baker. Nicely done. ここにいそうだな。この辺にいない？ここら辺に。 Our forces upgraded objective Baker. Good work. 見えね Objective Charlie has been armed. え。いるよね。 Bloody problem over there! は？ここ？あ、車止まって Objective る。 Charlie has been destroyed. 降りてきた。落ちちゃった。はい、ありがとうございます。サービス問題でしたね今ね。サービス問題。大正解。もう一人いる？これもう一人いるな。起こしたな。あ、やられた。ああ、こいつはこれどこにいる？前進してきた。いやー、どのルートで行くのか。こっちか。 Objective Dog has こ been っから見える armed. かな。見えない。 The enemy has now armed objective able. You here! Defend the objective! The enemy has armed objective Baker. いるわ、ここに。いやお。 Attention, our objective is now set. うわっ、やられたここに一人しかいないんだよ。 Soldiers have にゃ upgraded the objective at Dog. んにゃん、こんにちは。俺一人しかいなかったんだよ。 The objective at Dog. 分隊員どこ行っちゃったんだろう。これ D かな。 D、 これ D だね。ずいぶんいったね。 A と B をほっといて
じゃあ A にしますか？ C にしますか？ Look, there. C。さあ A には人が Excellent work. いない。 Objective Charlie has been destroyed. 本当にいないのか？いるじゃん。 Is now constructed at Charlie. Nice work. 建物。 Soldiers, the objective is now upgraded こっ at ちも Charlie. 出てったね。出てないわ。 Our soldiers have upgraded the 出てない。 objective 中にい at るわ。 Charlie. そこ行こうぜ。一緒 Watch に。 out, over there. あ、先行っちゃった。 Objective dog has been armed. ここの建物に、この奥の建物。は？上だね。そこら辺。あ、いたいた。大丈夫これ。行っても。よし。 Objective Able has been armed. これで爆破して、よっしゃー、いったぞこ Excellent れ。 work. Objective Able has Capture the objective. すぐ B に行きたいところだけど、アップグレードしてから。 Our objective at Able is now upgraded. 今すぐ B に支援砲撃したい。よし。これじゃなくて、こ Troops れ have か。 upgraded the objective at Able. 2階に上がって、ちょっと待って、なんか敵がいそう。パンパン撃ってる人がいる。ここ行けなかったっけ？家庭窓だな。すげえ家庭窓だな。どんだけ勝てんだよっていう。これでさ、こうやって、あ、いけないんだ。ちょっと待って、じゃあここに上がって。よし、これ Gonna でいい need an や。 artillery barrage, soldier, right away. いけるだろう、これで。敵がいそう。ちょっと待って、敵いるわ。うわ、 We have armed Objective Baker. 敵いるわ。その辺にいるわ。すぐそこ。 Objective Baker is now destroyed. Good work. はっ、待って、敵がすぐそこにいるんだよ。こっち来てないか。その建物いるじゃん。 An objective has been established. 戦車助けて。戦車。 Good job. Our forces have upgraded Objective う Baker. わー、困ったな。この辺にも敵いる。はい、敵いた。 Attention. Objective Baker has はあ、 the enemy 何にもできなかった。 Fucking dying here. 拠点 A で何もできなかった。分隊員は何やってんのか。 B にいるのか。 Got eyes on trouble, there. A を守った方がいいな。 Be aware that they have destroyed Objective Able. 全部取られちゃうパターンじゃん。残り B だけでしょ。 B 今起爆してる最中。 Our soldiers have built an objective at Baker. すっげえいっぱいいるじゃん。10人ぐらいいるじゃん、そこ。マジかよ。 We have destroyed Objective Dog. あれ、 Attention, we have constructed an objective at Dog. あら、 Forces have いやー、待てよ。当たってないの今の。頭じゃないの、しかも。 The objective is now upgraded at Dog. Good job. 分かりづらいわ、本当に。リエンフィールドのスコープと We have armed カー Objective のスコー Charlie. プ取り替えたい。普通の十字のやつ。
なんだなんだ。 Good work. You've destroyed objective Charlie. Orders are to destroy the object. いないかな。いた。獲物。ナイス。 Constructed at Charlie. もう一人いる。これヘッドじゃないか。あー、ざまあ。ざまあないな。バレてるんですよね、あの上に登るやつが。んどこの Attention. Objective 地雷？ Able こ has こ been armed. ここじゃない？ B かな。 The objective at Charlie is upgraded. 味 Well 方 done. だ。 Watch out. Danger 他 there. の戦車が来た。 We can still turn this around. もういないっしょ。よしよし。 Objective Able is now destroyed. Good work. この辺と、この辺もう一個ここ仕掛けたいね。 Objective is built at Able. Good job. ここね。 Our soldiers have upgraded the objective at Able. Defend the objective. We have armed objective Baker. こっち方面大丈夫でしょ。B に行こう B に。B に行く間にたまんないか。一回 D に打ってみようか。 C かな。 C に敵が入ってるから C だね。 C。 Good あ、 shot. まだ溜まってない。 Baker destroyed. まだ溜まってないぞ。よし。あそこ敵いる。あ、見つかった見つかった。 Needs an artillery Ow! barrage to this position. 見つかっちゃった。 Command. Here it comes. うお、すごっ。すごいすごい。すごい。すごい。今何人やった？ 4 人ぐらいやったでしょ。やっぱあれだね、こう仕掛けてる爆薬を仕掛けてる最中ぐらいに支援要請をして、ロケットなり支援砲撃なりが一番効果的ですね、タイミング的に。 Forward. Capture the objective. で今もうちょいか、もうちょい前ぐらいのタイミングで A に要請してるとすごくいい感じにキルできるっていうね。 Bloody problem over there. これ乗ってないのか、ガンナーいないのか。おお、なになになに、びっくりした。 Our forces have assembled an objective at Dog. すぐそこに車両いる。すぐそこにいたじゃん。ビビったー。 Our objective at Dog has been upgraded. まさかと思ったけどな。味方のロケットの全然当たってないよ。 The objective. Destroy it. いないかな。 The objective at Dog has いない been な。 upgraded. ナイス。一人いる。いない？いない？いなかった。ちょっと人数が足りないかな。一人しかいない、あの人。 Be alert. Objective Charlie has been armed. いやー、行ってくれ先。2人ぐらい。 We've upgraded the もっと objective 先行って at くれ。こ Dog. こで。いないな。クリアはないか。 Objective assembled at Charlie. Well done. これは支援砲撃。敵？味方？味方っぽい。 Destroy the bloody objective. 使ってんだけど敵だわ。 Objective Charlie is now upgraded.
いやー敵いるな。 The enemy has destroyed objective dog. 来ないか、こっちか。ああ、おお、危ねえ。 Objective Able has been destroyed. 危ねえだろこの野郎。Nice work. Objective constructed and able. 時間かかるな。 Harder. We are losing this. 一人か二人だとものすごく時間かかる。 Defend the なんか objective, soldiers. 怪しい音しますよ。行こうか。 Attention, our forces upgraded the objective and able. 敵が一人来てる。くっそ。敵一人来てる。やったか、戦車が撃ってくれたか。一人。ああ、ここか。 Able has been upgraded. この辺か、違うか。 Enemy あれ敵じゃん。 armored car spotted. 敵だったあれ。 Objective Baker. 手前の車両敵だった。いやー、ちょっと一旦離れたとこから Good work. Objective Baker has been 偵察しよ destroyed. う。石膏兵ですからね。いないか。 An objective has been constructed at あ Baker. 敵の戦車じゃん。 Watch it. うわー、ちょっと突撃兵いないのかな。 Objective upgraded at Baker. Nicely 軍隊 done. の突撃兵が今 Land 撃っ creep てる撃って right る。 there. あの人、この人か。あれいなくなった。やられた。 Our objective at Baker is upgraded. Good job. ロケットだ。 B に弾着。今。おお、2人しかやられてない。軽傷軽傷。 Attention. Objective Able has been armed. A ですよ問題は。まだいるでしょ。 Objective Able done for. もうちょい。 Be aware that Trouble objective at this dog has been position. armed. いやくっそ、2人いる。2人いやがったんだよな。当たってねえ、当たってねえ、当たってねえ。あれ当たってねえ。当たってねえ。あれなんでついでにスモークにここか。よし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 、危ねえ。危なかった Is now destroyed. Good work. ー。もう一人いたよな。もう一人どうしようかな。お前いない？いなくなってる。ここは？ここもいなくなってる。 We have armed objective も Charlie. うちょい進むか。いやいやいや、ダメだダメだ。味方がいない。一人もいなくなっちゃった。じゃあちょっとこれでお茶を濁すか。いい。あれ？あれちょっと待って、双眼鏡が出てこない。 Requesting an artillery Yes, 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 barrage at these coordinates. Objective Charlie has been destroyed. いない。こっちから見ていかない Well と done. な Our。objective is constructed at dog. 負けちった。中盤から崩れてきちゃったからな。序盤で飛ばしすぎて中盤だらけちゃったからね。強い人があれかな、敵に湧いたのかな。
この人すっげえ、さっきから万歳さん、万歳風来、万歳かな。Build objectives to add to our forces. Erobert das Ziel dort! Macht schon! Our soldiers have constructed an objective at Enia. Our troops have upgraded the どんな感じで objective しょ at うか。 Enia. いますな Our soldiers have upgraded the objective at Enia. マジで。あら、当たんねえ。撃たれてる。ここ撃たれてる。ここやっぱ構築しねえとな。ここ構築したいな。こいつは狙えない。 Well done. We have constructed an objective at Tata. ここら辺にいるのかな。こいつ狙える。もうちょい上。ああ、逃した。ここにいるのか。これか。いやーいってー。 We have なん upgraded the だ。 objective at Tata. Well なん done. か戦車の Seid wachsam! Seht ihr das? 戦車じゃない。なんか機銃の音がした。あっちの方面から。 Be aware that objective Dora has been armed. Seht euch das an! Gefährlich, なん oder? か一人います。一人います。そこに。一人どころじゃねえじゃねえかよ。3人ぐらいいるじゃん。 Verteidigt das Ziel dort, Soldaten! どこに。 Attention, objective Bertha has been armed. あ、その Objective レーダ Dora ーの is 裏。 now destroyed. Good work. これはわかるんだけど。はい、あーくっそ逃した。逃しちゃった。建物の中いる。この辺部屋2つあるのかな。 The enemy has destroyed objective ここ Bertha. ここの部屋。部屋。 Soldiers, an あれ objective has been built at Dora. Well 部 done. 屋じゃないの。床をなしてましたね。完全に Objective Enia. 戦場の床をな。一人。あ、やられちった。拳銃当たらなすぎでしょ。リボルバーやめようかな。拳銃だけ当たんねえや。Attention, our objective at Dora has been upgraded. リボルバーな、威力はあるんだけどな。ルガーにしよっか。Erobert das Ziel dort, Soldaten! いいよ、攻めよう。
でいつものごとくこっから偵察するっていうね。いもいも。 Soldiers, we have armed objective Indian. そこいる？いない。 Das Ziel dort. Zerstört es endlich. この辺にもいそうだな。こっからこの間。 Enemies have armed objective Dora. ああ、どこ？見つけた。いませんな。 We have destroyed objective Indian. Our Los, forces have established verteidigt an das Ziel objective dort. Indian. そこいるじゃん。 The enemy has destroyed objective もう一人は Dora. こっち行ったやつは。いた。 We have armed an objective Bertha. いやー Well done, the objective いや has been ー upgraded も at う Amy. よく当てられるな、もう機銃で。軽機関銃で。最近こういうパターンばっかりだな。一発食らっ Objective て upgraded at Amy. なんとか倒せるみたいな。反応遅いの Objective か。 Bertha is now destroyed. Good work. そんなことないよな。あー、そこにいるんだな。リロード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 。いけるか。あー、くそー、向こうに行っちゃったか。あ、やっつけてくれた。いや、ここだ。いいだ。いい拠点。 Habt ihr das gesehen? Seid vorsichtig. いい拠点。よし。 Nimm mich mit, Soldat. B もなかなか激しい。てか B にさ、分単位いるじゃん。なかなかポイント入んねえなと思ったらそういうことだよ。 We can still win this, soldiers. おう。ナイス。見られてたね、完全に。なになになになんでここなになになんだ何が来たんだ戦車戦車大砲蘇定武器はないはず。ナイス。Nehmt euch davor in Acht. B に行こう、みんな頑張って B に行こう。あー、逃したー。一発で仕留めきれない。でこっち右回ってきた。 Objectives now built at Amy. また逃した。あーっと、待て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 。何今の。どういうこと？弾かすったのかな、兵士状態で。当たってないでしょ今。当たったのか。当たったみたいだね。B 取りたいな。ポイントがなかなかたまらないんだよな。いるんだ。上にいます。あ、
いやくそ頑張れ。いやー仕留めきれない。制圧アシストか。きっちいな。 Zerstört das Ziel dort, あ Soldat. ー敵強え。ていうか18しか取ってないじゃんこっち。弱っ。激弱。もらいあれヘッドじゃないのか。今のヘッドじゃないのか。先どこ行った。さっきのやつどっから撃ってんだ。あれ見失った。いやーやられる。危なかった。禁止だ。すぐそこにいる敵が。すぐそこにみんな行ってくれ。よし行ってくれ。よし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 。これ味方だ。いや最後の悪あがきするか。ちょっと待って。 Aufpassen, で Soldat. きないんですけど、 Seht 支 ihr? 援が支援ができない。支援なんでできないの。よしここだ。 Fordern Artilleriebeschuss auf diese Position an. 全然ダメだな今回。敵がいい感じにばらけてるから強い。うわーこれ過去最悪な負け方だな18って。序盤しか取れてなかったからね。おヒーロークランの方々が2人入ってますね。こことここ。1、2。この人タグついてないな。ということは結構いけるんじゃないか。よいしょ。クレオソート。こっちのスコープにも慣れておかないとな、ある程度は。 You must build objectives for our army to grow. Capture the objectives, A soldiers. から行くのかよ。どれだ A。どこだっけこれ。あれ Watch out! Danger there. これか。A から行きますよ。よしつけるぞ。 We have built an objective at Able. No rest. Defend the objective. Objective Baker has been armed. 敵の方が早いな。よしいいぞ。よくやった分隊員。 The objective at Able has been upgraded. ここにもやって。よしこ
これでいい。 Objective Baker is デ now コイ destroyed. A 拠点にはデコイね仕掛けてありますね。 Constructed an objective. 反応があった Eyes ら up! Over there! A に敵がいるよっていう、こんな感じに。Nice work. The objective has been upgraded at Baker. よし、やってやろうか。なんか来てるしな。 Grenade from us! Our soldiers have upgraded objective Baker. どこだ。あ、中入ってる。そして車がもう一台来た。 They have armed objective Able. 敵だらけになってきた。あー、一回下がろう。敵だらけになってきちゃったよ。 We have an issue over there! どこにある。あー、ちょっと待って、いるわいるわ。 Be aware that they have destroyed objective Able. はあ M1922。 I'm fucking dying here! Medic! Over here! Need ammo! いやー、どうしたもんかな。A から取られるんだよな。 Land ship over there! Objective Dog is now armed. See? One of their armored cars! か、いるね。Objective Dog is now destroyed. Good work. Our forces have assembled an objective at Dog. いる Well な。 done. Our forces have upgraded our い objective る at んだ Dog. な、そこに。困ったな。 Looking at trouble over there! Objective is upgraded at Dog. Nicely done. 困ったな。どうすっかな。え、マジでやられるのこれ。超精密エイムじゃないですか今の。A に行き Objective ましょう。 Charlie has been destroyed. 戦車乗れる。やめとこう。たまにこう出ないの、コマンド出せないのなんなんだろうね。これ、この現象、これ何なんだろう。非常に困るんですけど。 Destroy the objective! Our forces have upgraded the objective at Charlie. Objective Charlie is now upgraded. Nice work. Good show. Objective Able destroyed.
defend the objective. Attention, our forces upgraded the objective at Able. Our soldiers have upgraded the objective at Able. どうしようかな。Soldiers defend the objective. ああ、来ない。ちょっと C あたりに打ち込んでみようか。 Objective Baker is now armed. 選択できる？あ、できた。 Good work, この Objective 辺にし Baker よう has か been destroyed. Gonna need これでい an っか。 artillery このタイミングだ barrage, ね。 soldier, right away. これ点滅し始めた頃に。 Objective has been constructed at Baker. いいねいいね。いいねいいね。このタイミングだね。 Watch out there. うわっ Objective Baker has been upgraded. Watch out. Danger there. They have destroyed Objective Charlie. Move. Capture the objective. うわー、ルイスガンか。ずっとそこ見てたんだ。 Help me, someone. You gotta help me. じゃあ今すぐ A ですね。 Right. Defend the objective. この流れは。すごい、さっきの砲撃でものすごいポイント入ってる。養成ポイント。一人いる。 Guys on trouble there. Looking at trouble over there. Don't give up. Pressing for him. We can still turn this around. よし、いいぞいいぞ。分単位いいぞ。 Is now upgraded. Good work. ナイスだ。分単位ナイスだな。Our forces have upgraded Objective Dog. 動きづれえな。あれ敵 Our forces have armed Objective Able. Objective Baker has been 向こう移動して armed る。 by the enemy. 見失った。 The objective. Destroy it. Good work. Objective constructed at Charlie. くそ逃した。 Good work. Our troops have upgraded our objective at Charlie. ああ、どこ行った？ Our forces upgraded the objective at Charlie. 違う。さーてどうなったんだこれは。 The enemy have destroyed Objective Dog. 壊されてる。 We've established our objective at Destroy the objective. Into him.
position, soldier. We need an artillery barrage. That's done. It's coming. いねえや。人入ってねえよ。 Alert. Objective Charlie is now armed. なんかいるわ。装甲車。ちょっと降りてきてる。装甲車じゃねえな。あ、装 Heads 甲車 up. か。 Danger over there. Be alert. Objective Charlie is destroyed. Destroy the objective forward. We have armed Objective Dog. Be alert. They have armed Objective Able. Excellent work. なんだ今の。 Baker has been destroyed. 今のダメージ何？あ、あれか。 Destroyed Objective Dog. 映画敵入ってんだ。 We've established an objective at There. Baker. Looks like trouble. The enemy has destroyed Objective Able. Well done. Our objective is constructed at Dog. Our objective at Baker is upgraded. Good job. Heads up. Grenade out. This objective must be defended. I'm wounded. Medic. We have upgraded the objective at Baker. Well done. そう。 Throwing a bomb. まだいるわ。外周に。こっちから行くか。使いない。まだ使えない。 They almost have us. Raise your game. Attention, Objective Able has been armed. なんで今当たんない勝てえのかな麦 Defend the bloody objective. 麦勝 We てえ have のか destroyed Objective Able. We have armed Objective Baker. Okay, soldier, we need an artillery barrage at this position. Okay, あ B にやりゃよかったな今このタイミングで good one. The objective is now upgraded and able.
無理だよ。当てられなかった。 Good work. Objective upgraded at Charlie. おこんなところに陣取ってるのか君ら。 We have to defend the objective. ダメじゃん。全員やられてるじゃん。 Armed objective able. ああ Marvin, help me. 分隊分けするもんじゃねえな。ろくなことがねえなマジで。ああ終わっちゃう。終わっちゃうよ。 Objective able is no more. あと5しかないよ。終わっちゃう。これもうちょっと長いといいんだけどな。100新兵募集150ぐらいにすればもうちょっと長い。でも逆に長すぎる場合もあるのか。そうするとOur troops have established an objective at Dog. Destroy the objective now. 終わった。終わった。 Soldiers, an objective has been built at Dog. Well done. 終わった。さっきのよりはいいでしょう。大敗よりは。あんま見たくないけど見るか。スコア66ね。66ね。まあ偵察兵スコアがベストだから よしとしましょうよ。数字いくか。まあまあ早いよね。てか Erobert das Ziel dort. Our troops have determined our objective at Emil. Habt ihr gehört? Ihr sollt das Ziel dort verteidigen. Our troops have upgraded Verteidigt das Ziel dort. at Emil. おお Verteidigt dieses verdammte Ziel あ dort. これでもう800稼げるのか。 Reißt euch zusammen und zerstört das Ziel dort. 結構稼げるよね800って言ったらね。どうよ。結構稼げますよ。いい感じで。もう初動は設営するってことにしちゃえばいいんじゃね。 Janach ist 軍隊 gefährlich. 長だろうがなんだろうがあいつやりてえな。まだいるのかな。 大砲食らった。おスナイパーがいっぱいいますねここね。
すげえいっぱいいるな。 Objective at Bertha is now upgraded. あいつ大砲のやつ倒せねえな、あの野郎で。やってるとさ絶対敵来てんだよ近くまで。ほらいたでしょ、ほら。どこでお、誰かやっつけるか。相変わらずここでいいのか。 Bewegung! Erobert das Ziel dort! なんか入られてるじゃん。マジ？ そこまで来てるじゃないか。で敵をちゃんと倒さないと。あ、何？ Objective Dora has been armed. あいつどこ行った？いなくなった。 Good work. Our objective is now built at Ilias. Zerstört das verdammte Ziel dort! いないね。曇ってて見えねえって噂もあるけど。本当にありがとう。ありがとうはいいんだけどさ。 Verteidigt das Ziel dort! 守りきれてねえよ。 Ausruhen könnt ihr euch später! なんだなんだ。 Objective Bertha has been destroyed. A に向かって C に向かってやりたいな。 Flugkraft drängt Artilleriebeschuss auf diese Position! .はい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 。いいですねいいですねいいですね。景気がいいな。景気いいな。花火みたいでいい感じですよ。こっから上がってきてるよね。こっからは来ない。こっからだ。左から見ていきましょう。ちょうどいないし。 Verteidigt das Ziel dort! と言いつつ D を攻めよう。さてとどうなってんだこれは。どうなったんだい。これ見えねえな。ここら辺にいないかな。いないかなこれ。いない。やっていきていけどな。 Vorwärts, Soldaten! Verteidigt das Ziel dort! この辺から来る。はあやらかしたー。味方いねえから帰 Ich ら sterbe! れねえよ。 Helft mir! Armed Objective Theta. 参ったな今の。思わずはーっつったったな。結構家も押されてるってやつ。大丈夫？他の上は大丈夫そうだ。なんか撃たれてない？あ？ Attention. Objective Anton has been ど armed. こだ？なんかこの辺からじゃない？
Vorwärts! Erobert das Ziel dort!見えねえ。 Very good. こ Objective こから来る Alpha のか destroyed. な。見えないけどね。 We have established an objective Atlanta. Zerstört das Ziel dort, Soldaten! Objective established at Caesar. Objective upgraded at Emil. なかなか晴れませんな。いない。上は Objective Nova is now destroyed. Good work. Our objective at Emil has been D. upgraded. 壊して。これ味方いるのか。味方入ってる。 Be alert. They have armed objective Bertha. 入ってなくない？ D で D。みんな D。あれD だよ。 Soldiers, the objective is now upgraded at Caesar. しょうがね Durchhalten! え。D に行きますか。 Verteidigt das Ziel dort! みんな海側から行くみたいだ。 We have destroyed objective Bertha. Vorsicht! Da ist Gefahr! Objective Caesar is now upgraded. Good work.あれ今右に一人行かなかった。行ってないか。 Alert. Objective Caesar is now armed. 右に一人。 We have armed objective Bertha. Stay alert. Panzer nähert sich! Objective Caesar has been defused. Good work. いけるか。ナイス。 Good work. Objective Bertha has been destroyed. Augen auf! Da drüben ist Gefahr! Halfway there, but we are losing this. ナイス。味方死んでる。支援砲撃で味方が死んでます。助けてあげる。待ってくれ。 Ich bin bei dir, Soldat! そしてなんだよこれ出せねえのかよ。なんだよなんだよ。 Seht ihr das? Verdammt gefährlich! 今なんかこっち撃たれなかった。出せねえのかよ指示が。 Established at Bertha. Good. なんだよ Verteidigt das Ziel dort, Soldat! また死んじゃった Komm, の ich krieg dich wieder hin. 何回死んだよもう。エイリン Objective is now constructed at Wait, Caesar. wait, wait. Good work. この辺にいないスナイパーほら。やってやっから俺がやってやっから。あやべえやられちった。 We have built an 助けて objective at 分 Caesar. 隊員いないわ。 Our objective at Bertha is いや upgraded. いる助けて助けて早くああありがとうすっげえありがとうすげえありがとう Has been defused. ほんとマジで
なんでこれ出ない Ihr の müsst das 指示 Ziel が dort verteidigen. Verteidigt das Ziel Schlag. dort, Soldaten. あいつのせいか。やりに行ったね、あの人。敵を取りに行ったね。 Attention, objective Bertha has been upgraded. We have armed ほら objective 出ないんだよ。やっと出せた。 Fordern Artilleriebeschuss auf diese Position an. Stark unterwegs zu euch. 歩兵がいないな。あ、 Good work, objective Dora has been destroyed. どこに？味方もう味方下にいるの Our か。 objective is constructed at Dora. C が Upgraded the objective at Dora. やられちゃった。 Ich bin erledigt. Helft mir. この人やられそう。この人もやられそうだな。 Troops, the objective is now upgraded at Dora. Good job. Achtung jetzt. Das ist gefährlich. 撃たれてる。撃たれてる。 Zerstört endlich das Ziel dort. Da, feindlicher Soldat. They have armed objective Dora. Granate. Soldiers, we have armed objective Caesar. あれ敵いるよね。光ってる。引っかかってる。何これ。 Objective Dora いるよ has been ね。 destroyed. 行って。ちょっと行ってよ。おお、ナイスナイス。危ねえな。あれ俺出てったら絶対やられてたわ。よかった。軍艦員。 Keep this up, we are almost there. Fordern Artilleriebeschuss auf diese Position an. Objective Caesar has been destroyed. え、ヘッドじゃないの？ Soldiers, we have filled an objective at Caesar. Attention, our forces have Wer sagt upgraded das the an? objective at Gefährlich, Caesar. oder? ってといるな。まだいるよね。 Das da. Dort müsst ihr vorsichtig sein. いないな。 Our forces have established an objective at Emil. 弾ないわ。弾なし。 Good work, we have filled an objective at Emil. Los, verteidigt das Ziel dort. Well done, our forces erected an objective at Emil.
Ziel dort. Good work. Our troops Yeah. have upgraded our objective at Caesar. いい誰かいるの？ Attention, our objective is now set up at Dora. あ、これ中いる。いた。 Good work. Objective established at Dora. 打ち尽くしたーって敵いる。そこに。 Soldier, you should return to the fight. いやーもう拳銃が当たらない。感度下げようかな。拳銃当たらなすぎでしょ今の。なんだよ。20。M 感度。 Our troops have assembled our objective at Emil. 24にしよっか。うわー今のやだ。すっげえやだよ。今のパターン多すぎ。 Upgraded the objective at 拳 Emil. 銃で勝てない。勝てるでしょってそこっていうパターンでも勝てない。 Be alert. Objective Anton has been armed. Objective Emil is now upgraded. デコイが作動してますよ。デコイが。どこのデコイですか？ B ですか？ B かな？ Erobert das Ziel dort. Objective is upgraded at Dora. Well done. 拳銃ね。拳銃とメインウェポンの感度変えられたらいいのにね。そしたらだいぶ快適になるんじゃない？下から撃たれてる。上か。勝ったけどさ、成績あんま良くないんじゃない？一回やったらやめるかな。どうしようかな。何時間やってんだろう。偵察兵スコアベストですね。1位ですね。でも2時間しかやってないのか。もうちょいやろう。54人減った。Set up objectives to increase our available troops. Don't like the looks of that. 車で来るよな敵。ここまで絶対車で来るよな。一番乗り。 Attention, our Right, forces have built defend the an objective objective. at Able. Our forces have upgraded objective Able. Easy, eh? Defend the objective.
C で行こうかな。 C。 That objective, capture it. B 取られてんのか。 B から来るな。We alarmed objective Baker. Stay alert. 2人でやると早いね。めちゃくちゃ早い。ちょっと着席しとかないと。 Good work. Objective Baker has been destroyed. OK、 もういいかな。 Our soldiers have built an objective at Baker. Defend the objective now. Good job. Defend the objective, soldiers. Upgraded objective Baker. B の外側から行ってみましょうかね。お、スポット入ってる。A だ。 The enemy has armed Hold on. objective Able. A だ。 Watch out there. A を守るんだ。早く。 Our soldiers have upgraded objective 軍 Baker. 隊員1人しかいないのそこ。まずい。 They have destroyed objective Able. 見つかった。いやマジでこれ強いなこの武器。 1922MG マシンガン。 Objective Charlie has been armed. Watch over there. まずいまずい。拠点が電波塔の数が Objective Charlie has been destroyed. 21か。1箇所が取られようとしてんのかな。 Soldiers, we've constructed an objective at Charlie. スポット入らず。スポット入らずだな。ここから狙おう。ここから狙おうか。いいね。 Be alert. Objective Dog has been armed. もういないか。よし。OK。 Our forces upgraded the objective at Charlie. 一人いない？気のせい。一人いないまだ。Excellent work. Objective Dog has been destroyed. いないか。力も来ない。ここからも来ない We。have an issue over there. Our soldiers have built an objective at Dog. The objective at Dog has been upgraded. Objective Charlie is now upgraded. Nice work. Gotta capture the objective.
objective. We've established our objective at Able. Strike fear in the enemy's eyes. Defend the objective. We have upgraded our objective at Able. Squad urgently needs an artillery barrage. This position. Objective is やってくれんじゃねえ upgraded. か。 Nicely done. ビークルがいるよ。はあ、なんで制圧アシストなの。236メーター、200メーター。いないか。大丈夫かな。いないかな。Look alive. Danger over there. は、なんかいるな。 Well done. We've constructed an objective at Baker. ほら。 The enemy has now armed objective Able. Attention, objective Baker has been Watch out upgraded. over there.まだいる。 We have upgraded the objective at Baker. Well done. Easy, eh? Defend the objective. The enemy has armed objective Charlie. The enemy has destroyed objective Charlie. This is a request for an artillery barrage. Your request is good. Danger. Stay alert. Over there. Objective Able is now marked. No rest. Defend the objective. なんだ今の。どこ撃ってんの。いるね。Objective そっ Dog ち is から now 来 armed. るよね。 Our soldiers have constructed an objective at Able. Attention, objective Baker has been armed. そうこうしてる間に B に敵が入ってる。 Good work, objective Dog has been destroyed. どっか行った。あ、見失った。やべえ。 Halfway there, and we're winning this. Soldiers, objective Able has been Yeah, upgraded. yeah. Well done. Watch out. Danger there. Objective Baker has been destroyed.
さっきのあれかね、ビーコン設置してた人らがまた来てたのかな。Nice work. We've upgraded the objective at dock. いや入りづれえな。We have bombed objective Charlie. Attention, objective Able has been armed. I'll patch you, chum. I got you, chum. Our soldiers have built an objective at Baker. We've destroyed objective Charlie. いやくっそーこの野郎。 Constructed an objective at Charlie. やっちゃったーやっちゃったこれ。や Charlie is upgraded. Well done. っちゃったな。 Soldiers, the objective is now upgraded at Charlie. Come on, soldiers, defend the objective.またその辺になんか仕掛けたんじゃない？ビーコン。 We have armed objective Able. ないか。さすが外側から来てそうなんだよな。違うかな。だからさ、違う。 Excellent work. Objective Able has been destroyed. We have armed objective Dog. Our troops have upgraded the objective at Able. おお、支援砲撃。 The enemy has now敵い armed る。 objective Baker. Lobbing grenade. うわ、いる。 Well done. An objective is now set up at Able. どこいんの？全然わかんねえや。 They have destroyed Pues el objective chisteo. Baker. これ乗ってきたのか。 Our soldiers have upgraded the objective at Able. Capture the objective, Sharpish. 一人来た。で D に向かってどれだ D これか。あ D じゃないな。もう B でいいか。
Okay, soldier, we need an artillery barrage at this position. Got to dock. Done.ああ、一人逃した。あいつやられろ、やられろ。よしよしよし。よし。いやー、なんとかなるぞー。 B なんとかなるぞこれ。 Danger, right there. 弾ねえな、弾が。弾持ってねえかな誰か。ああ、弾なしだ。きついよ。弾なしだ。弾ないんだよ俺。運単位あんなとこにいるよ。 Armed objective dock. 弾ちょうだい。 Out of ammo. 撃ってからいい。 Good work. You've destroyed objective いや Charlie. 弾が先だ、弾が先。弾ちょうだい。 Established the 弾ちょうだい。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  Good work. Our troops have upgraded our objective at Charlie. あ、くそ、弾ちょうだい。弾ちょうだい。お願いします。弾ちょう This has upgraded the だい。弾 objective くだ at さい。 Charlie. 弾ちょうだい。何もできないの俺。俺何にもできないから。今弾ちょうだい。マジで弾くれ。 Need more ammo, soldier. 弾くれよ。ああ。え、あれ。うわー、敵だ。はあ。弾がないまま。 Soldier, get back to the combat area. 弾。弾。どこまで取りに行けばいいこれ。で B に敵がもう入ってるでしょ。自分の拠点まで行くじゃん。弾くれよ。あ、弾ちょうだい。弾ちょうだい。 Out of お願いしま ammunition. す。弾ください。弾ちょうだいよ。弾なんだって。ほら何 What 回 more も。 ammunition needed? 何これ。弾くれよお前。 Hit me up, eh? 弾くれよ。 Ammo needed. 弾なんだって乗るよもう。乗るわ下上の真ん中。あ、弾結局ここまで来てんじゃねえか。どういうことだよ。あの分単位ちょっと数字だけの人だよね。1969675296。 Bloody destroy that objective. まいったな。 Objective Baker is now destroyed. Good work. いやマジで参った今のは。これ弾探してる間にさ、ポイント全然稼げてないんだよ。さーてと。 We've established an objective at Baker. 勝ったかな。 Objective upgraded at Baker. Nicely done. 最後の最後だよな。弾もらえないんだもん。まあ言ったわ。そういったわけで今回はこれまで。
さよなら。